Fakafetaʻi muʻa ki he ʻEiki pea mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni. Fakatauange pē ʻoku ʻalomālie pē meʻa kotoa pē mei ʻapi na. Mālō muʻa ʻetau toe maʻu ʻa e pongipongi fakaʻofoʻofa ko eni pea mo e kamataʻanga ʻo e uike ko eni. Ko eni ʻetau Kalofiama ki he pongipongi Mōnite, ʻaho 27 eni māhina ko ia ko Siulai. ʻOku toʻo ia mei he Kosipeli naʻe hiki ʻe Mātiu, vahe hono 27, pea ko e veesi hono 29. ʻA ia ʻoku pehē hono fakalea. Mātiu vahe 27, pea ko e veesi hono 29 ʻoku pehē hono fakalea. Pea hili ʻenau lalanga ʻa e tatā ʻaki ʻa e ʻakau talatala, naʻa nau ʻai ia ki hono fofonga, mo e vaʻakaho ʻi hono nima toʻomataʻu. Pea nau tūʻulutui ʻi hono ʻao, ʻo manukiʻi ia ʻo pehē, Siʻoto ʻofa, Tuʻi ʻo e kakai Siu. Ko e kaveinga ʻetau Kalofiama he pongipongi ni ʻoku pehē, ʻoku ʻi ai e mālohi ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū. Angimui fakataha kiate au, ko koe ʻoku ke meʻa mai. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū. Pea neongo ko e ʻiveni eni ia naʻe hoko he taʻu ʻe 2000 tupu kuo tau situʻa ko ē mei ai. Ka ko hono mālohi ʻoku kei aʻu mai pē ki he ʻaho ni, ki he Mōnite, ʻaho 27 ʻo e māhina ko Siulai 2015. ʻOku tō atu e ivi pea mo e mālohi e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Tatau ai pē pe ko e hā e palakū, pe ko e hā e fulikivanu ʻoku ʻi ai hoʻo moʻui, ko e hā ʻa e kovi ʻoku ke fai. Tatau ai pē pe ko e hā ho ʻaneafi mo ho kuohili. Tatau ai pē pe ko e hā e māʻolunga, pe ko e hā e loloto ʻoku ke ʻi ai. ʻOku malava pē he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ke ne aʻu ki he tumutumu e moʻunga ko ia. ʻOku lava pē taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻo hifo ki he teleʻa pe ko e loloto ʻoku ʻi ai hoʻo kovi, pea mo hoʻo palakū, pea mo hoʻo fulikivanu. He ʻoku ʻi ai e ivi, pea mo e mālohi ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ko e lēsoni ko ia ʻo e ʻaho ni, ko e hanga he kau sōtia Loma ʻo lalanga ʻa e kalauni ʻo Sīsū, pea nau ngaohi ia pē mo e faʻahinga ʻakau ko e ʻakau talatala, pe ko e talatala ʻamoa. ʻO naʻe ʻi ai ʻa e ʻuhinga ki ai. Pea ko e ʻuhinga ʻa e kau sōtia Loma, ko ʻenau manukiʻi, pe ko ʻenau feinga ke fakangalivaleʻi ʻa Sīsū, humiliate ia. Ko hono ʻuhinga foki naʻe tala ko Sīsū ko e tuʻi ia ʻo e kakai Siu, pea ko e tuʻi ko e kalauni koula. Ka naʻe ʻikai ke ʻoange ki ai ha kalauni koula, ka nau hanga leva ʻo ngaohi ʻa e kalauni ʻo Sīsū, ko e ngaohi pē faʻahinga ʻakau ko eni ko e ʻakau talatala, pe ko e talatala ʻamoa. Pea ko e taumuʻa pē ia ke fakalaveaʻi, ko e taumuʻa pē ia ke fakamamahiʻi ʻa Sīsū. Ko e ʻosi meaʻi pē ko e faʻahinga ʻakau ko eni ʻoku māsila, ʻoku talatala, pea ko ʻene ngāue ko ʻene hanga fakalaveaʻi. Ka tau ki ai ha taha ki ai ʻoku lavea, pea ʻasi mai e toto. Pea naʻe taumuʻa pē, naʻa nau taumuʻa kovi, ko e taumuʻa pē ke fakamamahiʻi, pea mo laiki ʻa Sīsū. Pea ʻasi fakamatala ʻaki ʻe Mātiu he vahe 27, pea ko e veesi hono 29. Naʻa nau hanga leva ʻo lalanga e foʻi kalauni ʻo Sīsū, ko e kalauni talatala ia. Naʻa nau hanga ʻo fua e saisi ko ia e ʻulu ʻo Sīsū. Ko e taimi naʻa nau fua ko ia ʻa e saisi ko ia e ʻulu ʻo Sīsū. Pea nau hanga leva ʻo ngaohi leva ʻa e kalauni talatala, ʻo kiʻi ngaohi ia ke kiʻi fōsiʻi hifo ia ʻi he saisi ko ia hono ʻulu. Ko e taimi ko ē naʻe mono hifo ai naʻe kiʻi ʻefiʻefi. Pea nau hanga leva ʻo toe lolomi ki lalo. Ko e taimi naʻa nau hanga ʻo toe lolomi ai naʻe tuʻu leva ʻa e talatala ko ia ʻo e ʻakau ko eni ʻi hono ʻulu, pea tafe ai ʻa e toto pea mei ai. Kiʻi taʻofi tuʻu pē ai ka tau kiʻi hanga muʻa ʻo ʻanalaiso. Ko e meʻa ko ē naʻa nau fakahoko, naʻa nau hanga ngaohi ʻa e kalauni pea mei he ʻakau talatala. Naʻa nau taumuʻa kinautolu ia ki he kovi. Naʻa nau taumuʻa nautolu ki he meʻa kehe. Ka ʻoku ke ʻiloʻi koā ʻa Sēnesi 50 pea ko e veesi ko ē hono 20, ʻe pehē ʻe Siosifa ki hono fakataʻokete, naʻa mou taumuʻa kimoutolu ki he kovi, ka naʻe hanga he ʻOtua ia ʻo liliu ia ke hoko ko e lelei. Fakatokangaʻi ange ko ʻenau taumuʻa, ko e taumuʻa ke kovi, ke fakamamahiʻi, ke fakangalivaleʻi ʻa Sīsū. Kae hanga he ʻOtua ʻo liliu kotoa ia ke hoko ko e tāpuaki pea mo e fakakoloa. Ko e ʻakau ko eni ko e ʻakau talatala mo e talatala ʻamoa. Kiʻi taʻofi tuʻu pē ka tau foki ki he tohi ʻa Sēnesi. Sēnesi vahe 3 veesi 17 mo e 18. Ko e tautea ko ē he ʻOtua ʻa ʻĀtama, talaange he ʻOtua kia ʻĀtama, kuo malaʻia ʻa e kelekele koeʻuhi ko koe. Pea koeʻuhi ko e kelekele ko ia kuo malaʻia, ʻe tupu mei ai ʻa e ʻakau talatala, pea mo e talatala ʻamoa. Ko e fuofua taimi eni ʻoku ʻasi ai ʻi he Tohi Tapu ʻa e foʻi lea ko eni ʻakau talatala mo e talatala ʻamoa, ʻasi ia Sēnesi 3:17 mo e 18. Pea ko ʻene ʻasi ʻana ia ʻi he ola ʻo e fakamalaʻiaʻi, pea ko e tautea he ʻOtua ʻa ʻĀtama. ʻE tupu mei he kelekele ʻa e ʻakau talatala. Pea ko hono fakalea ʻe taha, ko e ʻakau talatala ʻoku ʻuhinga ia ko e fakamalaʻia. He naʻe tupu mai ʻa e ʻakau talatala ki māmani ʻi he konga kelekele kuo ʻosi fakamalaʻiaʻi. Fakatokangaʻi ange, ko e kalauni talatala naʻa nau ʻai, naʻa nau taumuʻa nautolu ki he kovi. Ka ko e taimi ʻoku tafe ai e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he ʻakau talatala. Ko e kalauni naʻa nau ʻai hono ʻulu ko e ʻakau talatala mo e talatala ʻamoa. Pea ko e taimi ʻoku tafe ai e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi ha faʻahinga meʻa, ko ʻene ngāue ko ʻene hanga fufulu, ko ʻene hanga fakamaʻa e meʻa ko ia. Ko e ʻakau talatala ʻi he Fuakava Motuʻa ko e fakamalaʻia ia. Kae fakafetaʻi hotau laumālie ki he ʻOtua ʻi he pongipongi ko eni, kuo ʻosi tafe ʻa e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he ʻakau talatala, pea ko hono ʻuhinga, ke ne hanga fufulu, ke ne hanga fakamaʻa ʻa e fakamalaʻia kotokotoa pē ʻo e kuohili pea mo e ʻaneafi. Ko e hā hoʻo meʻa naʻe fai? Ko e hā ho kuohili? Ko ha meʻa ʻa e fāmili, pe ko e hā ha faʻahinga ʻātakai ʻoku ke ʻi ai. Matamata ko hoʻo fononga hoʻo moʻui pe ko e fāmili, matamata ʻoku ʻalu pē pea mei he mala ki he mala. Fanongo mai kau tala atu kiate koe he pongipongi ko eni heʻetau Kalofiama, kuo ʻosi tafe e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he ʻakau talatala. Ke ne hanga fufulu, ke ne hanga fakamaʻa, ke ne hanga fakamolemoleʻi ho kuohili pea mo ho ʻaneafi. Ko koe pē ia ʻoku toe. Ke ke haʻu ʻo tali e feilaulau naʻe fai ʻe Sīsū, Loma pea ko e vahe hono 8 veesi ʻuluaki. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamalaʻia kiate kinautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku ʻi ai e mālohi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Kiʻi fakatokangaʻi ange naʻa nau hanga ʻo ʻai ko ia ʻa e kalauni talatala ʻo Sīsū. Naʻe ʻikai ke fiti ange, he naʻe siʻisiʻi e foʻi saisi ia pea mo e ʻulu ko ia ʻo Sīsū. Kiʻi fakatokangaʻi ange, ko e taimi naʻe hake ai ʻa Sīsū ko ia ʻo nofo ʻi he nima toʻomataʻu ʻo e Tamai, naʻe ʻi ai hono kalauni, ko e kalauni koula ia. Ko e kalauni ko ia ʻoku fiti ʻo feʻungamālie pea mo Sīsū. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke fiti pea mo koe, pea ke ʻiloʻi leva ʻoku ʻikai ko e meʻa ia kiate koe, ko e meʻa ia ki he tokotaha kehe. He ko e meʻa ʻoku teuteu he tēvolo ʻoku ʻikai ke fiti ia pea mo koe, ko e meʻa ʻoku teuteu he ʻOtua ʻoku feʻungamālie ia pea mo koe. He ko ʻene palani ia mo ʻene taumuʻa kiate koe. Te ke lau ʻuluaki Sāmiuela vahe hono 17, e taimi naʻe ʻahiʻahiʻi ai ʻe Tēvita e teunga tau ko ia ʻa Saula. Pea talaange ʻe Tēvita ia, ʻoku ʻikai ke fiti ʻa e teunga ko eni pea mo au. Fēfē pē muʻa ke u ʻalu pea mo e meʻa ʻoku ou anga maheni ki ai, ke kiʻi sengai pē, ke u ʻalu pea mo ia. Ka ʻi ai ha meʻa ʻoku ʻikai ke fiti pea mo koe, ʻoku ʻikai ko e meʻa ia kiate koe. Kapau te ke tui ha sū ʻoku ʻikai ke fiti pea mo koe, kapau te ke tui ha vala ʻoku ʻikai ke fiti pea mo koe, ʻoku ʻuhinga ia, ko e vala ia ki he tokotaha kehe, ʻoku ʻikai ke fiti ia pea mo koe. Kapau ʻoku ke tīkoni, ka ʻoku ke ongoʻi ʻoku ʻikai ke fiti pea mo koe, pea mahino kia koe, ko e tīkoni ia ki he tama kehe. Kapau ko e faifekau koe, ka ʻoku ke ongoʻi ʻoku ʻikai ke fiti koe pea mo e ngāue ko ia, ka ʻoku ʻuhinga ki he meʻa kehe. Ka ʻi ai pē ha meʻa ʻoku ʻikai ke fiti pea mo koe, ʻoku ʻuhinga ki he meʻa kehe. He ko e palani ʻa e ʻOtua kiate koe ʻoku fiti ia. Ko e taimi naʻe ʻai ai he ʻOtua ko e Tamai e kalauni kia Sīsū, fiti lelei. Ko e taimi naʻa nau ʻai ai e kalauni talatala naʻe ʻikai ke fiti ia. He ko e meʻa kotoa pē ʻoku fai he tēvolo kiate koe ʻoku ʻikai ke fiti ia pea mo koe ia. Kiʻi fakatokangaʻi ange e foʻi moʻoni ko eni, ʻoku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui. Ko Sēnesi vahe 2 veesi hono 18, talaange ʻe he ʻOtua kia ʻĀtama, ʻE ʻĀtama, ʻoku ʻikai ke fiti koe ia pea mo e singikolo. Te u ngaohi kiate koe ha tokotaha ʻoku fiti pea mo koe, suitable. Ko e tokoni ofi ia kiate koe pea feʻungamālie ia pea mo koe. Ko ho uaifi, ko ho husepāniti, ko e fāmili, ko e palani ʻa e ʻOtua ʻoku fiti moʻoni ia meiate koe. Ko e tō atu moʻoni pē palani ʻa e ʻOtua kiate koe. ʻOua te ke fakakaukau ki he hema pea mo e toʻomataʻu, he ʻoku ʻi ai e palani mo e taumuʻa ʻa e ʻOtua kiate koe. He ko ʻene palani kiate koe, ke ne hanga ʻo ʻoatu ʻa e fefine kiate koe, pe ko e tangata kiate koe, ʻoku feʻungamālie pea mo koe. Naʻe ʻi ai ha fāmili naʻe ʻi ai ʻena kiʻi palopalema pea taaʻi ʻe he husepāniti e uaifi. Ko e taimi naʻa ku pōtalanoa ai pea mo e fāmili ko eni pea toki vahevahe mai pea lea mai ʻa e husepāniti kiate au. Ko e fefine ko eni ʻoku anga mālohi, anga ko e feinga pē ʻo hanga hemi e fefine ko eni. Kiʻi fakatokangaʻi ange, ko e meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe ʻoku fiti lelei pea mo koe. ʻOku ʻikai ke toe fiemaʻu ke ke toe hemi, pe ke toe tafangi, te ke iku koe ai ʻo ngāue pōpula ai. ʻOku mahuʻinga ko e meʻa ʻoku ʻoatu ʻe he ʻOtua, suitable, Sēnesi 2:18, te u ngaohi kiate koe ha tokotaha ʻoku feʻungamālie pea mo koe. He ʻoku ʻikai ke fiti ʻa ʻĀtama ia pea mo e singikolo. Kapau ko e tokotaha koe ʻoku teʻeki ke maʻu hoa, kapau ʻoku ke single, ʻoku ʻikai ke feʻunga koe pea mo e tokotaha. ʻOku fiemaʻu ke ke hake toko ua, he ʻoku lelei ange toko ua ʻi he tokotaha, ko e lau ia ʻa e tangata malanga, ko e vahe hono 4, pea ko e veesi hono 9, pea mo hono 10. ʻOku mahuʻinga ke hanga fakatokangaʻi, ko e ʻoatu ʻe he ʻOtua kiate koe ho uaifi fiti moʻoni pē mo koe. Mahalo pē ke fakakaukau, ʻikai pehē pē mo e husepāniti ʻoku pehē mo pehē. ʻIkai, fiti moʻoni he ko e mali ʻa e ongo meʻa tatau. Mo tatau tofu pē mo kimoua ia. Pea naʻe ʻosi ngaohi pē mo e ʻOtua ke fiti lelei. Ko e meʻa ʻoku palani ʻe he tēvolo kia koe, ʻoku ʻikai ke feʻunga pea mo koe. Ka ko e meʻa ʻoku palani ʻe he ʻOtua kiate koe, ʻoku feʻungamālie ia. Pea tafe e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he ʻakau talatala ke fakamolemoleʻi e meʻa naʻe hoko ko ia ʻi he Fuakava Motuʻa. ʻOku ke ʻilo e tohi ʻa ʻEkisoto ko e vahe hono 3, ʻa e mamata atu ʻa Mōsese ko ē ki he ʻuluʻakau vela. ʻOku fakatotolo ʻe he kau fakatotolo Tohi Tapu ko e ʻakau ko ia, ko e ʻakau talatala ia mo e talatala ʻamoa. ʻOhovale ʻa Mōsese atu ke ulo mai ʻa e ʻuluʻakau pea ke mā pea mate. Pea ofi atu pea toki hā mai e sikaina ʻa e ʻOtua. Fakaofo ʻaupito ia. Pea pehē leva ʻe he punake ʻa e Uēsiliana, ko e lose ʻo e toafa lile he teleʻa. Taʻetaau au ke fai ki ai ha tokanga, ka naʻa ke kumi pē he vao hena, lau pē ko ho ʻofaʻanga. Lahi e ngaahi ʻakau tālai ke ʻasi e sikaina ʻa e ʻOtua. Kae haʻu pē ʻOtua ʻo ne fili ʻa e kau talatala, mo e talatala ʻAmoa ke eʻa ai hono Sikaina mo hono nāunau. Kiʻi fakatokangaʻi ange, ko koe ia pea mo au ʻa e kau talatala ko ia. Talatala ʻAmoa ko ia. ʻA e malaʻia ko ia. Ko e faʻahinga ʻakau ko eni ko ʻete lave pē ha taha ʻoku lavea. Ko ʻetau moʻui tofu pē ia. Ko ʻetau fakafeituʻu tau lavea ʻa e kakai ko ia. Hū atu ʻi ha ʻapi, lavea e fāmili ko ia. Lavea heʻetau lea, lavea heʻetau sio, lavea heʻetau tō. Ko ʻetau ngāue ko e kau talatala ʻatā. Ko ʻetau ʻalu pē ki ha feituʻu ko e fakalavea pē. Kae fakafetaʻi ki he ʻEiki kuo ʻosi tafe taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea ne hanga leva ʻo toʻo kotoa e talatala ʻi he ʻakau ko ia. Pea tau hoko leva ko e tāpuaki mo e fakamonūʻia. Te ke hū atu ha feituʻu, te ke ʻalu atu ki ha siasi, te ke ʻalu atu ki ha fāmili mo ha ʻapi. Heʻikai te ke fakalaveʻi ka te ke hoko koe ko e tāpuaki. He kuo ʻosi tafe taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Pea hoko mai leva e Sikaina mo e nāunau ʻo e ʻOtua he ʻEkisoto vahe hono 3. Ki he ʻakau talatala, mo e talatala ʻAmoa. Naʻe lahi e lose, naʻe lahi ʻaupito e lile. Ka naʻe lahi mo e ʻakau tala. Ka naʻe fili pē ʻe he ʻOtua e ʻakau talatala ko koe ia pea mo au. Ke fakaeʻa ai hono nāunau mo e Sikaina. Pea hoko mai e kolōlia ʻa e ʻOtua ki hoʻo moʻui mo ʻeku moʻui. Ko koe ko e ʻakau talatala, ko e ʻakau talatala pea mo au. Ka hoko mai e Sikaina mo e nāunau ʻa e ʻOtua. He kuo ʻosi tafe e taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi ʻi he ʻakau talatala, ke fakamolemoleʻi ʻa e malaʻia fakamotuʻa. Pe ko e hā e natula, pe hā e ʻalunga e moʻui ʻoku ke ʻi ai, mo e fāmili ʻoku ke ʻi ai, ʻoku ʻi ai e mālohi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Naʻa nau taumuʻa nautolu ki he kovi. Naʻa nau taumuʻa nautolu ke fakamamahiʻi, pea mo fakangalivaleʻi ʻa Sīsū. Kae hanga ʻe he ʻOtua ʻo liliu kotoa ia ke hoko ko e lelei, ke hoko ko e tāpuaki. Ko e taumuʻa ʻa e tēvolo kiate koe, ke ke mate ai. Taumuʻa ʻa e tēvolo kiate koe, ke ke lavea ai, ke ke mamahi ai, ke ne fakangalivaleʻi koe. Ka ko e palani ʻa e ʻOtua he meʻa tatau ko ia, ke ne fai hoʻo hākeakiʻi, pea mo e tāpuaki, pea mo e fakamonūʻia. ʻOku ʻikai ke toe ʻi ai ha fakamalaʻia ʻiate kitautolu ʻoku ʻia Kalaisi Sīsū. ʻOku ʻi ai e mālohi ʻi he taʻataʻa ʻo Sīsū Kalaisi. Ke tau lotu. Tamai, ʻoku ou lotu ki he ʻAfiona. Tāpuakiʻi ʻe ʻOtua ʻa e tokotaha kotoa pē. ʻOku ʻi ai e mālohi ho taʻataʻa. Pea ko e hā pē ha meʻa ʻoku fai ai ha fou, tuku ange ho taʻataʻa ke ne fufulu, pea ne fakamaʻa kotoa ʻemau ngaahi moʻui. He ʻoku ʻikai ke ʻi ai ha fakamalaʻia ʻiate kinautolu ʻia Kalaisi Sīsū, ʻe Tamai. ʻOku ou lotu ki he ʻAfiona, ke ʻaʻau pē ʻa e ngeia mo e lāngilangi. ʻIa Sīsū Kalaisi ko ho ʻAlo mo e Fakamoʻui.